Capri, Gunther Friedrich, vai! Nuclear morto no Necromant. Bæjarbúar eru alltaf tilbúnir að vera hjálpa hver öðrum í tíma og ótíma. Svo ganga þeir eða hjól í vinnuna. Þeir eru alltaf borðandi hollan mat, ræktandi garðana sína og hreyfa sig á hverjum einasta degi. Ég skal segja ykkur það að ef ég flutningað fyrir mörgum árum, þá var nú gott að vera hérna. Þá gæði maður einfallega sofið fram á degi, lagt sig eftir á degi og slappaði af á kvöldi. En núna þarf ég að vakna á hverjum einasta morgun til að kala fyrir bæjarbúa. Og ég sem svo hás og allt út af þessum ástsjúka bæjarstjóra. Og hvað kostar svo þetta undratæki? Fylgir frítt með. Síðan minn, sína. Ég í símanum að þú sérðu það ekki. Jú. Glanni glæpur gengur laus. Hvað stendur þið morgun að þú sjáði? Hvað Úps, það má alls ekki ganga í beðinu. Krakkar, við gleymdum alveg að tegja og í þótt alveg segir að maður verið alltaf að tegja eftir æfingarnar. Já. Það tók nú alveg steinin úr þegar í þrótt alveg kominga. Hann ætlaðist til þess að ég, hugsið ykkur, ég fer að hlýða mig. Það nú. Nei, Íþróttálfur! Já, blessa kallinn, blessaður! Íþróttálfurinn! Ég sé það hérna í húfunni minni að það vandra í Frekjubæ. Frekjubæ? Því miður þarf ég að fara að hjálpa til. En Íþróttálfur? Já. Hvað verður þá um okkur? Já, hver að fá að sjá að þjálfa bæjarbúa? Þið þurfum ekki að nokkrar áhyggjur af því. Það langt sé að þið lærðu það hvað mikilvægt að borða hollan og góðan mat. Og hreyfa sig reglulega. Jaha. Vera duglegur að læra heima. Já, ég duglegastur að læra heima. Ég viss það, þið finnið upp á einhverju skemmtilegu til að gera. Já, ég ætla að læra honum bolta íþróttálfur. Gott, Goggi, maður á hlusta á hjartað, fylgja eigin samfæringu og þá fer allt með. Já. Nú þarf ég ykkar aðstoð. Já, passa sig. Já, pór. Stýr. Gjörðu svo vel. Tóga hérna. Tóga belgi niður. Er allir tilbúni? Og svo Siggi. Við erum með stíðan! Þú mátt að borða ekki mikið salgæti með ég í burtu! Nei, bara á laugandum! Helst að borða ekki neitt salgæti! En ég viss það, þið finnum einhver til þess að æfi við ykkur, eða ekki? Í þátt álfur! Já! Ég skal pína þau áfram! Alltaf! Á alls ekki að pína neitt! Ó, hvað eigum við þá að gera? Þið getur til dæmis skipst á að stjórna leikuminni! Já! Ég get til dæmis kennt ballett!
Ég er komin upp! Hvenær kemur þú aftur íþróttaálfur? Það fer að styttast í íþróttahátíðina og ég er komið fyrir hana í tækatíð. Því fyrir nefnilega ekkert að óttast. Latibær lendi sko ekki í neinum vandræðum. Því bærin í svo góðum höndum hjá bæjarstjóranum. Bless, bless, sjáum seinna, bless. Sjáum seinna, gangi þú vel. Ha ha ha!